Man of God. Ufumaniseka uba ufumaniseka uba uzawuba nguthobela simtyele. Uzawuthi noba uyibona ngoku i-man of God uba iphumile elayinini, funeka kube ngathi awuboni. Noba i-man of God ngoku iyamithisa, ayisayishumayeli laa nto ibiyishumayela ngoba ibifika, uza koyika uqalekiswa ngosukumela inyaniso. Noba i-man of God iyarhwaphiliza, isebenza ngokunyoluka, uzawukowutelwa amazwi athi touch not the anointed ones, do my prophets no harm. Ngamanye amazwi ukowutelwe namazwi apha kuchapter 6 athi abantwana bakaNoah baligquma ihlazo. O-man of God bafuna uyitshintsha ivangeli uba makube casual. Umfundisi noba unxilile umfundisi mkhave. Noba umfundisi angalala nomntanakho, hayi ngu-man of God. I'm a pastor myself. I'm in a rightful position to talk about these things. I'm not against anyone. Not against anyone. But uSathana, because usmart, uyayazi uSathana uba usebenzise le nto sikholwa kuyo. In other words, iBhayibhile sizawuthoba. Amen. Ivangeli igxobheke apho. Listen to me. A pastor is not an angel. A pastor is a human being who is subjected to make mistakes. But mistakes zakhe mazingaqunywa ngelizwi. Yavakala. Umfundisi ngumntu, ayongelosi. Xa eyazi umfundisi ngumntu, xa enze imistake uzawusebenzisa izwi ukuze li-expose imistake ancedakale. Akazosebenzisa izwi ukuze aqume imistake, ukuze ibulale le nto ayenzayo. Ndiyavakala. Bathe xa befika ko-man of God, bafika basebenzisa la mazwi. I heard somewhere kwenye radio station izolo laqomba imbangqo le. Kodwa o-man of God bakota kakhulu ezi testamente ezindala ukwenza into yoba ngaba kukhona lena uchapter 9 ka1 Samuel kuthiwa kwalahleka amaesile, kwalahleka amaesile, kwalahleka amaesile, bakishe, kwalahleka amaesile. Uthi ke ngolo man of God ushumayelayo apha eradiweni, ndaqomba makhe ndimamele ngoba I'm raised to deal with such, if possible, to die for such. Uthi ulahleka amaesile, ulahleka amaesile, abe sethethe ethi kukhona umfo wakwaThixo, masiye kuye. Lo mfo wakwaThixo asizokwazi ukuya kuye singaphathanga nto. Abe sesithi ke ngoku awukwazi ukuya kupastor, awukwazi ukuya kuprophet, awukwazi ukuya kuman of God ungaphethanga nto. Yaxhuma into kumngaphakathi, yathi uYesu ngexesha lengemnqamlezweni wabhatalela yonke into. Mayibonge iNkosi. Wathi xa ibhatalela yonke into kwaqazuka ikhuselo, kwaqazuka ikhuselo, kwangena nezinja ezifana nam ezazingenamali, elalingekho ithemba loba ndingabhatala. Mayibonge iNkosi. Ndathi how about abangenamali? Xa befuna uncedo kucaca into yoba ngaba bazayo ku-man of God, funeka bayiboleke noba banayo. Oh my God, I became so worried. Ngoba uIsaya chapter 55 verse 1 uthi zani nina ningenamali, izanothenga ningenamali ngoba igazi lanibhatalela. Mayibonge iNkosi. Ndava kubuhlungu ebanika i-direction esithi noba leliphi esile, ndaqomba abantu bakuthi abalahlekwa ngama-esile qha, balahlekelwe nayingqondo. Nikhona? Yabona abazalwane, wayizoba le nto, wayizoba yonakele apha ivangeli yethu, ngoba ngoku ivangeli yemali, it's all about money. If awunamali ebandleni uyi-nonsense. Le nto ke ndisithi rhadi sivisiwe, una-74 rhadi kulo nyaka. Yintoni ebangela uThixo akugcine wasindiswa rhadi una-30 74? Ugcinwe yintoni rhadi? Ugcinwe yintoni? Ukugcinele eli xesha uThixo ukuthi esi sizukulwana xa silahleka uthi indlela nathi niphumile etheni, nihambe egrabileni, nantsi indlela. Ugcinelwe loo nto rhadi. UThixo useza kusebenzisa rhadi. Sondela apha kum. Oh man of God, bayimanipulate. Ndazibuza umbuzo, why should we not point people to Jesus and point them to us? Which kind of gospel is that? Which prophet ever died for you? Which prophet ever died for you? Yebazalwane, it's Jesus plus nothing. Purchased us with the blood, redeemed us, gave us his spirit so that we may live eternally. Sondela. Bendizibuzela le nto apha ngapha ngeli xesha ndimamele radio, yathi qatha le ndawo ndikuyo. Ngeli xesha lo mama accommodate lo mfo kaThixo, engqondweni yakhe unento ethi ndi-accommodate uThixo, but mamela, eku-accommodateni kwakhe akamkhonzi uman of God. Ngu-20 verse 20, believe my prophets, you shall prosper. Believe in me, utsho uThixo ngoku, you shall be established. Two things. Anikadikwa. Kukhona uyalikholwa ilizwi lethu. uIsaya ubuza umbuzo ku-59, ngubani okholiweyo ludaba lwethu? Meaning le nto siyithethayo uyayikholwa, awukholwa in us. Are you hearing this? Ukholwa ilizwi, ukholwa ilizwi esilithethayo. Believe also in me. Umntu esimkholwayo nguThixo. Abantu esifumana izwi kubo ngabakhonzi bakaThixo. Akekho umntu kulo mhlaba omakakhonze umfundisi. Akekho. Yaphinda ndithi akekho. Mark this woman. Wathatha ngeli xesha, the faith she had was that the same man who spoke the word ukuthi this year uzaba nomntwana, mandithathe lo mntwana ndiyombeka esingqengqelweni sakhe. Uyabuza uyise womntwana, kuhle konke na? Uthi lo mama, all is well. Ufumanisile umntwana ubhubhile, alikho ithemba loba umntwana angavuka, kodwa nina abantu abazawubhala phaa ku-YouTube, imessage ithi my conviction is my confession. My conviction is my confession. Le nto ndiconvinced yiyo, le nto ndigcwele yiyo, yile ndiza kuyithetha. Andizothetha le ndiyibonayo. Yandiva? When the baby died, when the baby was born, masiqala apha. When the baby was born, uthe lo mama, all is well. Ngeli xesha umntwana akhulayo uthi lo mama, all is well. Ukubhubha komntwana akuyitshintshi istatement abesithetha izolo ngeli xesha izinto bezilungile, usathi all is well. My conviction does not change. My confession does not change. Lento ilapha kum ngaphakathi ayizokutshintshwa zizinto endizibona ngaphandle. Ndicela ukubonisa ke, xa esiza uGehazi uyabuza kulo mama, bahle endlini, uright umntwana? Same statement, all is well. Ngaphakathi ukraka, kodwa into aza kuyithetha ayikrakanga. Sengathi uba benexesha ndingafundisa ukubaluleka kongabhalwa kwemeko yakho kuwe. Are you hearing me? Sengathi ungafundiseka imeko yakowenu ingabi obvious nakubani na. Into eyenzeka kuwe ngaphakathi ingabi obvious, ngoba kukhona uhlobo lwabantu abondlekayo intlungu yethu. Nikhona? Listen to me. The adversary, the devil, xa ulila ungumzalwane uliliswa yintlungu, ude uphume esimilweni uthi viva, uwinile yena. Kanti uyambhida uSathane xa ugqiboluza umsebenzi, ufake izandla epokothweni uthi ulungile uThixo, iinceba zakhe zingunaphakade. Uthi ngeli xesha uva kuqaqamba intliziyo ingasikuyikhuphe uyipholise, kodwa umlomo wakho uthethe ithemba phakathi kwento efileyo. And into endichukumisayo, lo mama ngowakwaIsrayeli, ayingomSirayeli, intlanga waseShunene. EngowaseShunene njalo, uthi kodwa ndikholwa uThixo kaIsrayeli. All is well. Awufike ezinyaweni zika-man of God, ufike umbambe inyawo, uphalaza intliziyo yakhe. Nizaliseke izwi kwiNdumiso 62 verse 8. Niphalaza intliziyo yenu kuThixo, ngoba he took the man of God as a servant, a holy servant of God indeed. Now, sibuza umbuzo, yintoni abangeba kayifika ku-man of God ayiphalaza intliziyo yakhe, angayiphalazanga emyenini wakhe, angayiphalazanga kwisicaka sika-man of God uGehazi? Kungenxa yento yoba ngaba wayeyazi uba ngaba where the answers are. Most of the things niziphalaza ebantwini abarongo. Ndiyaphinda, izinto ezininzi ezimoshakalayo kuthi sizithethe ebantwini abarongo. If you want to kill a big dream, tell it to the small-minded people. Angakuhleka nangoku umntu xa usithi wena ufuna uba nemall. I want to in 10 years time I'm gonna have a mall. Uthina wena imall, hayibo, ayibhalwanga kuwe imall. Ingqondo incinci, iphupha lakho likhulu, qha ulixelele intoni umntana engqondo encinci. Amen. Exactly as what happened to me 2009. Ndidrafta umtshato, ndizawutshata nga-white wedding, kuzawuba nje ii-colours, everything. Abazalwane bayibona loo nto, xa beyibona bajonga isituation yam, lo mntu lona lo akanaso nesihlangu, lo mntu ulala kuthi, lo mntu utya kuthi, lo uzayithatha phi imali olobola, lo mntu lo uyaphupha lo. Baconcluda bathi uyaraka, because inkulu le nto ndiyibonayo ezingqondweni zabo. That's why umyeni wakhe lo mama uba wayefika kumyeni wakhe wathi umntana ubhubhile, wayezathi umyeni masimngcwabe. Nikhona na? Uba wayefika wayixelela uGehazi, uGehazi wayezawuxelela ilokishi yonke, laa mntana uman of God ebethe uzawuba khona ufile. But waya kanye kulo ebethethe izwi last year. Wathi intoni nam now? Undinike into engayicelanga. Why now? The man of God says, jonga ke yazi, thatha umsimbithi wam, fike ubeke phezu kwakhe. Most of the time, andiyithethele, most of the time, andithetha bebefundisi, most of the time, thina befundisi, thina abantu abazi-vision bearers, siyathanda ukuhamba nabantu, but bangasazi, saziwe ngabantu abangaphandle. UPastor Nicholas Bhengu uthe xa izawusweleka, wathi i-Assemblies of God andizoyishiya namntu, ndizayishiya kuMoya Oyingcwele, ngoba abantu uthe ojonga iphaneli yakho afumaniseke uba ngabantu abasemva kwemali, abangekho semva kombono. Everyone is claiming uBhengu wayethe, uBhengu wayethe. What are you doing? Quoting Abraham, ibe imisebenzi ka-Abraham ingekho kuwe, waste. Quoting uPaul, ibe imisebenzi kaPaul ingekho kuwe, waste. Quoting uNgidi, uChiliza, uBhengu, quoting uYesu, ibe imisebenzi kaYesu ingekho kuwe, waste le. Iyaqhubekisa ke le ngqibo ithethe. Akukho need yokukowutha i-role model yakho in faith, ibe imisebenzi yakho ifile ingafani neyakhe. Ndiyavala. Wafika uElisha, wajonga ukholo lwalo mama. Ukholo lwalo mama lusame kulaa ndawo belume kuyo ngoku umntana ebesaphila. Luthi noba ubhubhile konke kulungile. Khawuzijonge impazamo yakho. The power of life and death is in your tongue. Xa iphelile imali phakathi enyangeni, ilizwi lakho lokuqala lithini? Amen. Uyaqwalasela into yoba ngaba ilizwi lakho lokuqala oluthethayo lolu luncedisa isimo. Ndiyaphinda ndiyafuna ibethela rhadi lwethu uSathana utriki. Xa uSathana engakwazi ukukubulala ngenxa yoba ngaba urhanqiwe nguThixo, uthemba wena ngawe. When the devil cannot kill you, he trusts you with you. Undumiso 139 verse 5 uthi ngasemva nangaphambili wena Thixo undingqingile, wasibeka phezu kwami isandla sakho. U2 verse 5 kaZekaria uthi sifana nokhozo leliso likaThixo, abachukumisa thina achukumisa uThixo. Nikhona? UIsaya 54 verse 17 uthi asikho isikhali esikhandelwe ukulwa nathi esiyawuphumelela. Undumiso 91 verse 4 izwi lenkosi lithi uyakusikhava ngamaphiko akhe, with his pavilion, with his feathers, uyakusigquma uThixo. uMark chapter 16 verse 17 uthi noba sithe sasela into ebulalayo ayisayi kusenzakalisa. uRoma 8 verse 31 uthi uba uYehova ungakuthi akakho ongasichasayo. Nikhona abazalwane? Ngamanye amazwi si protected ngubani? UThixo. uSathana uma ngaphaya kwale hedge ingumlilo, athi andikwazi ubachukumisa ngoba babiyelwe. Watsho kuYobhi 1 verse 8 to 10 wathi kungenxa into yoba ngabe umbiyele andikwazi umchukumisa. Into azawuyenza uSathana, Uzawuthemba wena ngawe. Uza kuyekela apha kuwe ngoba uyazazi unengqondo ethe wena. Wena xa unomsindo ukhamisa utyhale. Wena xa unomsindo umosha yonke into eright. He did that. This is ndiyayiphinda le nto. Unyaka wam we-12 urhadi lona ngumfundisi. Ngowe-12 lo nyaka ndaqala uba ngumfundisi ndineminyaka eyi-23, ndina-35 ngoku. Ndibone into kule ndlela yabantu ebebehamba phambi kwam. Namhlanje bazi-permanent members etywaleni. Abanye basetrongweni, abanye babhubhile, abanye bakwi-drugs. Babehamba ngamandla, bengqinelwa nguThixo. USathana wabona uba ngaba akakwazi ubachukumisa, wabayekela kubo. One, zange babe nomntu othi kubo hayi. Bacinga bafama to be anointed. You can never hear anyone. Xa uthanjisiwe akuthethi into yoba ngaba wazi yonke into. Ukhona abantu ababakucebise. Two, abanye babo bathe ngoba nezinto bacinga bafamba kugqityiwe, kukhona izulu ngapha kwezinto. Three, abanye bathe oba nemali, baba nemoto, baba nebandla elikhulu, bacinga bazidisconnecta kuThixo. Remember, the same God ebenawe uwedwa uthandaza, mayibe ngu same God onawe xa abantu bonke bekuqhwabela izandla. Ignorance of the word. Abanye bathe ngenxa yokusetyenziswa nguThixo balibala those hours of prayer and fastings bebezenza ngelaa xesha bekungekenzeki. Ungayilahli imbo yakho ngophoya. Ungayilahli isword ubunqumle ngayo uGoliath izolo. Laa ntonga ubuqengqe ngayo uGod izolo, isebenzise nanamhlanje. Uninzi lwabo namhlanje balwa nabavukayo ngoba abavukayo babakhumbuza into ebebeyizolo. Uthi umfundisi uMathimba kum ndise-KZN, ZG mamela apha, sengathi ungandiva, sengathi ungandiva. Uthi kum ayisiyongxaki xa umzalwane okanye umfundisi ewile, likhona ithemba xa isazela sakhe sisaphilile. Uthi ingxaki iba khona xa isazela sakhe sesifile ngoba uphenduka abe sisitha sikaThixo. Uba ngaba ngondishumayela i-holiness, God forbid ndiwe. Xa ndisiva umntu oshumayela i-holiness ndibe yi-enemy yakhe ngenxa yento yoba ngaba ndiyifeyilile laa task, ngoku sendifuna ubulala kwasanto ezawusebenza kulaa task. Uthi loo mntu lowo seyinkinga kakhulu. Kungcono uwe uncedwe, uvume njengotata besitsho, uvume uphakanyiswe kunoba ngaba uqhubekeke ulimele. Uthi apho wophe uphele, ugqiba kwakubeni ube sisitha sevangeli. Isazela sakho ke ngokusesithweni sesitshiswe ngentsini. Listen to me. I saw these things, the manipulation of the saints. Apho kusetyenziswa ii-terms zeBhayibhile to milk abantwana bakaThixo izinto abanazo. Remember, any true man of God will never stand in the podium and beg for money. Never. God provides his own according to his own callings. You will never see a true man of God esima in the podium and cursing people abangabhatali ishumi and cursing people. You will never see men of God like that, because uThixo unendlela ababonelela ngayo abathanjiswa bakhe. Uyandiva? Akuza, let your conviction be stable, be in conjunction always with your confession. Ungathi izinto zakho xa zihlile nawe uhle. Ndithe kuwe uSathane uthemba wena ngawe, uza kuthethisa izinto kuthiwe thina xa sithetha siyadala, akunjalo? Uza kuthethisa izinto zakho zidala. Ithi le meko noba kufikelela ixesha loba mayidlule, kodwa ngenxa yezinto ozithethileyo ibe prolonged. Sukuyithetha into ngomso ozawusola ngayo. Thina apha ekhaya siyahlupheka. Indlala ungathetha kanjalo ayikho sesiswini, isengqondweni. Igcina apha esuswini mntanam, ingenyuki izengqondweni, ngoba uzawuthetha izinto zizaba yinto elapha phezu kwakho. Qho apha ekhaya ngonyaka siyangcwaba, nangcwaba kokoko, kodwa thetha amazwi athi sigqibelisile, akuzophila. Ndalithetha elo lizwi ngo-2005 ekhaya kusweleka utata. Ndilithetha ngo-2007 ndathi apha ekhaya for 20 years no one is gonna die. For 20 years ndiyakugxotha ukufa. 2007 ubrother wam omdala warola nebhasi yomsebenzi, waphume ngophukanga nelinye ithawa. 2012 umntakwethu wahlaselwa sistroke. 2012 ubrother wam enze emva kwakho wahlaselwa sistroke ne-heart attack. Kwathiwa akazolenza ixesha in 3 days. Ndafika ngandazi nondazi, ndambamba ngesandla ehleli kwi-wheelchair, ndathi kufa bendithe not in my home, I know my God. 2010 umama wam warola neteksi esuke enantsikeni, esuke eLady Frey. Safowunela kwathi iteksi batyekezile babhubhile, washiyeka yena, ngoba ndithe not in my family anymore. Khange ndithi hayi siyaphela, pheza Sathana siyaphela, anamsebenzi nophezisa uSathana. I have power to say no more, no more. Anzazi instances after instances.